составе нашей команды. Команда КПРФ «Прогресс». Футболки красные, гетры красные. Номер 23, Шмырёв Никита. Вратарь команды, капитан команды. Номер 2, Иванов Илья. Номер 4, Баранов Евгений. Номер 5, Силин Роман. Номер 6, Хмыков Александр. Номер 8, Ильин Константин. Номер 9, Чекарёв Владимир. Номер 10, Гопко Сергей. Номер 17, Вахрушев Иван. Номер 22, Белов Матвей. Номер 3, Бызгин Вадим. Тренер команды Сергей Михин. Начальник команды Олег Гончаров. Матч судей. КПРФ «Прогресс», первый фол. Матч судей. Судья Комаров Андрей, город Ижевск. Второй судья Шишкин Алексей, город Ижевск. Хронометрист Андреев Альберт, город Ижевск. Команда «Курма». Футболки чёрные, гетры чёрные. Номер 10, Шишов Влад, капитан команды. Номер 1, Чеглов Денис, вратарь команды. Номер 2, Юрьев Максим. Номер 90, Лямин Иван. Номер 23, Менелёв Андрей. Номер 77, Семёнов Игорь. Номер 7, Купринов Александр. Номер 11, Валиуллин Руслан. Номер 5, Пашников Николай. Номер 8, Чернышев Дмитрий. Мяч забил Бызгин Вадим, номер 3. Даймалов Шура, мяч забил Ильин Константин, номер 8. Пурма, второй фол. Предупреждение получил Лябин Иван, номер 90. Мяч забил Семёнов Игорь, номер 77. Тайм-аут. Мяч забил Метелёв Андрей, номер 23. Мяч забил Баратов Евгений, номер 4. Последняя минута матча.